قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين يا رب العالمين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Jadi sambungan atau uroe nyan, yaitu yang disunatkan dalam bulan Ramadan untuk tapeubuet lé geutanyoe ureuëng nyang berpuasa, na kheueh nyang ketujoh daripada nam ka lheueh geupeugah di likot. Nyoe tamong nyang ketujoh, yaitu sunat membanyakkan iktikaf, lebih-lebih di saat 10 hari ataupun malam yang terakhir daripada Ramadan. Nyoe lagée lawét nyoe. Nyoe uroe nyoe ka 22 Ramadan. Sama dengan mulai malam 21 phon. Beutôi-beutôi geupeubrat geutanyoe untuk sunat muakkad, untuk tahadirkan diri bak tempat-tempat yang sebut iktikaf. Bak soe nyang geuyue? Bak ureuëng nyang agam. Meunyoe ureuëng inong geujak iktikaf beuki, meunyoe aman daripada fitnah, maka boleh. Ijih teuh geupeugah niet iktikaf hana meucéh tajak bak masjid nyang jeuet peudong Jumat. Na masjid, masjid iktikaf. Di masjid nyan sebut iktikaf, tapi han sah tapeudong Jumat. Lagée lam kota-kota, musala nyan ka geujadikan sebagai masjid. Masjid untuk seumayang jamaah kan Jumat. Lagée bak rumoh, ureuëng nyang na beulanja geupeugah di rumoh meutujoh boh kama, saboh kama geuniet keu masjid. Nyan berlaku huköm masjid. Nah, meuseu teubalée nyoe, nyoe taniet balée nyoe, taniet keu masjid. Jumat han jeuet tapeudong, tapi meunyoe ka tatamong keunan bak teumpat nyang ka lheueh taseubut, nyoe ruangan nyoe lôn jadikan sebagai masjid lillahi ta'ala. Nyan seubut inan iktikaf, seubut inan untuk beribadat nyang kon Jumat. Ha, artinya jeuet tatamong keunan, jeuet ta-iktikaf inan bak teumpat nyan, sah iktikaf geutanyoe. Ha, dah han jeuet tatamong meunyoe kon teungoh suci teuh. Sabab nyan ka kon di rumoh biasa. Ha, ka jeuet keupada teumpat nyang taikrarkan sebagai rumoh Allah Taala. Annahu sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Bukhari, dalam riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim, annahu sallallahu alaihi wasallam idza dakhalal asyrul awakhir ahyal laila wa aiqadha ahlah wa syadda mu'zar. Jadi Rasulullah sendiri, neupeugah lé Rasulullah, apabila ka ditamong 10 yang terakhir daripada bulan Ramadan, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiep malam neupeuudeb malam. Makna neupeuudeb, neuibadat bak watée malam-malam 10 nyang akhé. Meunyoe bak malam sigohlom 10 nyang akhé, hana geuibadat Rasulullah, neuibadat. Tetapi meunyoe bak 10 nyang akhé, hana nyang hana neuhadir droe Rasulullah keu masjid. Meunyoe ka trok 10 nyang akhé nyan, dari malam 21 phon, hana neuwoe Rasulullah bak teumpat ibadat. Bak masjid. Untuk neujak iktikaf. Nah, yo nyang geupeugah hana geupeuudeb malam iktikaf sepanjang malam. Soe nyang peubuet iktikaf sepanjang malam? Droeneuh Rasulullah. Meunyoe bak malam-malam laén, neuteubiet neujak meutraweh. Lheueh meutraweh, neumeuduek-duek siat, dudoe kan woe rumoh Rasulullah. Tapi watée trok 10 nyang akhé, nyan hana woe-woe lé. Óh lheueh nyan lé Rasulullah watée ka itamong 10 nyang akhé geupeuingat keuluwarga geuh, "Hai, nyoe tanyoe ka itamong 10 nyang akhé daripada Ramadan. Lôn preh ureuëng droeneuh mandum di masjid." Geupakat aneuëk neuh ngon neupakat peurumoh neuh, neupakat ahli keuluwarga untuk iktikaf bersama di dalam masjid selama 10 nyang akhé. Neupeuleueh ibadat. Leubeh-leubeh bak malam-malam nyang ganjil. Malam Qadar, karena geupreh malam kadar. Geupeujaga keuluwarga neuh. Neujak peuingat. Dan sesungguhnya berbuat ibadat di dalam masa 10 yang terakhir itu ada salah satu daripada 10 yang terakhir, na kheueh Lailatul Qadar, menurut adat kejadian dari awai-awai, yaitu malam yang terlebih baik daripada 1000 tahun, daripada 1000 bulan yang ada dalam tahun nyan, itulah malam yang terindah yang neujadikan lé Allah Taala sebagai masa beribadat bagi geutanyoe hamba. Sebagaimana yang na dalam Al-Quran, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi syahrin." Ha, Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Artinya, berbuat ibadat pada malam Lailatul Qadar lebih baik daripada beribadat daripada 1000 bulan, ha, yang ada di luar Ramadan. Jadi, tareumpok saah Lailatul Qadar dalam sidetik 2 detik, tareumpok beribadat bak malam Lailatul Qadar, nyan sama ngon taibadat lé geutanyoe 1000 buleuen hana piôh-piôh. Nyan 1000 buleuen nyan ibadat-ibadat Syama'un Al-Ghadi. Syama'un Al-Ghadi salah sidroe wali Allah, ataupun na nyang peugah gobnyan cit nabi, nabi pada Bani Israel. Beliau berperang neulawan ureuëng nyang ingkar terhadap Allah, nyang ingkar terhadap kerasulan Nabi Isa. Na piôh-piôh 1000 buleuen geumuprang, beungoh geuteubiet. Watée ka hana deuh lé geu-eu kafé, nyan meurugoe. Tingkat ilôn mata uroe nyan mantong geuseutôt kafé. Hana meurumpok bak jalan rumoh ka seutôt. Ha, geupoh awak nyang peusyarikat Allah, yaitu Bani nyang selalu ingkar. Nyan ureuëng nyan ureuëng Bani Israel. Israel beurjih geuh akai ka Israel nyoe. Ha, nyan Israel jameun. Beureh. Ha. Jadi, watée Nabi neuceritakan tentang kemuliaan amal kebajikan nyang geulakukan lé Syama'un Al-Ghadi, lé para sahabat Rasulullah meurasa weueh até. Karena dit meurumpok pahala geutanyoe umat Nabi Muhammad dibandingkan ngon Syama'un Al-Ghadi. Tanyoe meunyo tamuprang 1000 buleuen, mumu tapi han trok. 1000 buleuen nyan lai kira-kira lagée nyang ka geukira-kira lé ureuëng nyang kira, leubeh kureueng 83 thon. Mak nyoe han trok umu 83 thon. Ha, geuh hana geupiôh-piôh, hana sakét-sakét, sabab manusia tanpa ada rasa lelah. Nyan mukjizat nyang bri lé Allah. Itak geuh han lhot, itôb han lhot, diikat putôh ranté. Igat nyan makanan hana sibok that bak geupajoh. Nyang na seunjata geuh nyan, geuheuem unta, teumpat itimoh igoe unta, nyan geumat siblah. Óh watée deuk neuh, neupiep geuheuem unta nyan iteubiet makanan, watée grah neupiep lom iteubiet ie. Mukjizat. Óh watée dudoe, karena dikhianati lé peurumoh, ireumpok lah keuleumahan nyang na bak Syama'un Al-Ghadi. Bak saboh malam itanyong lé Syama'un Al-Ghadi bak peurumoh. Kiban cara droeneuh yah tiga neuh that. Taikat putôh, taikoh lé itak han lhot di, panah pih han lhot, sapeue-sapeue han lhot. Peue teuma lé rahsia droeneuh? Geujaweueb, "Nyan rahsia lôn. Hanjeuet lôn peugah sapat, takot-takot na ureuëng nyang khianat lôn. Man bak lôn hanjeuet neupeugah cit, lôn pane kukhianat droeneuh, droeneuh ka lakoe lôn." Ha, rupanya ka lheueh meujanji lé kafé. Iyue khianat Syama'un Al-Ghadi bak peurumoh. Nah, diiming-imingkan dengan hadiah. Keusimpulan jih, jadeh geubuka rahsia geupeugah, "Allah Taala na neubri keu lôn lhée krek tiga lembaran. Na lhée ôn ôk lôn nyang na di ateueh ulée lôn, nyang beurangkasoe mantong direumpok ikat lôn deungon ôk nyan, berarti lôn hana lé pat lôn lawan." Di ateueh ulée lôn na ôn, na ôk na lhée krek, neupeugah. Nyang teuh ôk nyan, nyang meuhi panyang nyang kawan. Lhée ôn sagai. Jadi teungoh teungeut Syekh Abdul Ghazi teungoh malam, geubeuet lé peurumoh geuikat treuk. Nyang sikrek geuikat aneuk jaroe, nyang sikrek treuk geuikat aneuk gaki, nyang sikrek treuk geuikat bak teuôt. Ban jaga geuh Syekh Abdul Ghazi ka hanjeuet geubeudôh lé. Geukheun bak peurumoh, "Ka kakhianat lôn, nyoe." Ha, demi péng. Ha, demi méuh. Demi lakoe nyang muda. Ha, ibi hadiah keu peurumoh Syekh Abdul Ghazi 1000 boh dara barô. 1000 boh linto barô. Ha, silahkan jeuet piléh, iba. Óh watée dudoe, ka lheueh diikat geuh nyan ka dipoh ka buta. Icungke aneuk mata geuh. Ha, darah ka meusaboh badan. Watée nyan geutreun Jibril geutanyong, "Wahai Syekh Abdul Ghazi, apa yang kau mohonkan sama Allah dalam detik ini?" Geujaweueb lé Syekh Abdul Ghazi, "Lôn hana lôn lakée sapeue, Jibril. Nyang lôn mohon bak Allah, semoga Allah Taala geukeumbalikan keukuatan lôn dan Allah Taala neupulang lagée nyang lôn peureulée lôn. Allah Taala leubeh neutu'oh kiban maksud lôn." Jeuet geupeugah lé Jibril, geulapoe bak Allah, neurahôb. Ha, neurahôb mata gobnyan lé Jibril, puléh mata, dudoe geucok, ha, seunjata, tapi ka leubeh lagak, geuheuem unta nyan ka leubeh lagak, sabab nyang ata biasa geupakée ka iboh lé kafé. Geujok laén lé Jibril, nyang leubeh lagak geuheuem unta cit. Nah, berbentuk geuheuem unta. Geujieb, iteubiet ie, geujieb, iteubiet makanan. Ngon nyan keuh puléh sakét gobnyan, luka-luki gobnyan nyang disiksa lé kafé. Geumeulawan, beureutoh, taméh, putôh ranté bak teumpat diikat gobnyan. Geumuprang lom. Nyan keuh nyang geuceuritakan lé Rasulullah teuntang ureuëng nyang treb that muprang. 1000 buleuen ngon prang, amal paleng gét adalah menegakkan, menyelamatkan agama Allah. Geuseuôt lé para sahabat, "Ya Rasul, meunyoe lagée nyan keujadian, berarti nyang keu awaknyan nyang paleng gét. Geutanyoe, ya Rasulullah, han seb umu teuh untuk taibadat dum nan treb." Treunlah ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Barangkasoe mantong nyang meurumpok ibadat bak malam nyan, maka melebihi kebaikan daripada malam Lailatul Qadar. Jadi, geuyue meudoa bak malam Lailatul Qadar, "Allahumma innaka afuwwun karim. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ataupun nyang biasa tanyoe deungoe, "Allahumma innaka afuwwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim." Ha, doa nyang biasa geubaca lé bileue watée bak seumayang taraweh. Nyan doa nyan adalah doa nyang neupeurunoe lé Rasulullah keupada Siti Aisyah. Watée neupeugah lé Rasulullah, neupeugoe Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, tabeudôh." Ha, pakon ya Rasulullah lôn beudôh? Hai Lailatul Qadar jih. Nyoe bacut treuk Lailatul Qadar, inoe saah Lailatul Qadar. Neubeudôh Aisyah peugah-peugah neujak cok ie seumayang, neutanyong bak Rasulullah, "Man peue lôn peubuet ya Rasulullah meunyoe nyoe Lailatul Qadar?" Ha, neubaca doa, "Na treb Lailatul Qadar nyan ya Rasulullah?" "Hana, siat sagai." "Man peue doa tabaca, peue ibadat tapeubuet meunyoe singkat that?" Neuajarilah Siti Aisyah lé Rasulullah deungon doa, "Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna." Nyan meunyoe tapeuumum, meunyoe ramé-ramé. Meunyoe sidroe teuh, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Meunyoe sidroe teuh. Nyan malam sira taduek-duek taiktikaf nyan tabaca. Ha, sabab nyan inti doa. Ataupun, "Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Ha, doa nyang singkat-singkat. Ha, tetapi meunyoe untuk taibadat, hai nyan dari maghrib sampai ngon suboh. Nyoe saah nyang geukheun deungon saah Lailatul Qadar. Ha, hana treb jih saah Lailatul Qadar nyan, detik. Man di teungoh Lailatul Qadar nyan paki. Lagée ipot angén salju. Meunyoe lam teungeut jaga teuh. Lam tuleueng di leupie, lam punyueng, lam Lagèe ban lheueh tairhom ie ngon idong na. Tahi, leupie lam utak dah sa. Trok keunan keujadian. Ha, jameun ateueh balèe nyan. Ateueh balèe musala. Gohlom lheueh masjid nyan. Karena tarawih, teulat-teulat lheueh tarawih kamoe. Meuteraweh inoe poh siteungoh sikureueng watèe nyan. Ataupun poh sikureueng kureueng 15. Lheueh tarawih teungoh 12 kadang. Nah, awai that poh 11. Ka pakat-pakat sineuk jak u meuseujid teungoh duek-duek peugah-peugah Lailatul Qadar. Teugleng ureueng. Hana su, hana sapeue, leupie meukhit-khit. Ladôm na nyang seumpat. Na nyang seumpat geumeudoa, ie mata ilé keudroe. Meunyo tathèe teubiet keudroe ie mata. Teuharu hana teuh peugöt. Nyan leupie bak kudok dia geusuek lé malaikat geupruh. Nyoe ulôn teungeut nyan jaga geuh. Tapi hana treb. Nyan meunyo andai kata lam teungeut keujadian lagèe meunan, beudôh meudoa ju ilèe. Óh lheueh nyan bèk taéh lé, barô tatueng seumayang. Ha, meunyo taduek bak keudè kupi, ha, tapeuhabéh pakèt, ha, tathèe. Ha, nyan taprèh Lailatul Qadar ngon chip. Ngon main game. Ha, hana éh-éh. Ha, duek bak sagoe seumeujid. Ha, kon tabeuet Quran. Meusadeue bak tamèh. Ha. Main chip. Jadi lé ureueng keupeue keumain chip hana kabeuet Quran. Meunyo kabeuet Quran teungeut, meunyo keumain chip han. Man, keunoe kuprèh Lailatul Qadar. Watèe ka leupie kok tu, hana kumain lé. Nyan habéh patri-patri hana meureumpok. Ha. Nyan peunan ni, penistaan. Penistaan tentang ibadat. Hai kamoe nyoe meulayeue teumalam, ka lôn bri pengumuman inan masjid. Aneuk miet mandum, meulayeue teumalam, tam nyang hana tayue pih hai teupeu droe. Lé keudroe. Lheueh taraweh teubiet siat. Kecuali nyang hana keureuja, kecuali nyang keureuja, nyang hana keureuja, nyan teungeut éh lam seumeujid. Man dum sisa-sisa Ramadan. Meunyo taduek lam seumeujid putra na, hai tanyoe hai tabeuet Quran, hai tameuteulaweuet, hai tapeue. Ngon taduek lam seumeujid nyan ibadat. Nyan ban tatamong taseumayang sunat dua rakaat, meuseu tatamong dalam masjid poh 12 ataupun teungoh 1, teungoh 1 malam. Ha, ban ka trok dalam seumeujid, taniet saja lôn niet, saja lôn iktikaf karena Allah Taala, taseumayang sunat dua rakaat. Lheueh taseumayang sunat dua rakaat, taéh ju. Nyan éh tanyoe nyan beda ngon taéh rumoh. Niet iktikaf. Meunyo lewat, meunyo tanyoe teungoh teungeut Lailatul Qadar trok, tanyoe nyang geutuléh lé malaikat ibadat. Berarti iktikaf tanyoe malam nyan ka sama ngon taiktikaf 83 thôn. Pat tanyoe mita? Ha, oh, ma nyan beureh nyan meunan, nyan meulayeue teumalam inan taéh. Angku beutôi. Hana mangat. Tarencana mandum. Ha, mandum manusia kepingin Ramadan kali ini lebih baik daripada tahun lalu. Tapi kenyataan, kita punyueng-punyueng keudroe leubeh brok Ramadan kali nyoe ngon Ramadan nyang ka lewat. Begitulah. Ha, pakon man lagèe nyan geubri keu geutanyoe lé Allah? Oh, karena nyan na kesalahan. Ha, makanya meunoe geupeugah. Tanyoe tahadapi Ramadan nyoe kan dengan amal nyang ka lheueh geupeurunoe, bèk takira ata droe teuh. Ha, tanyoe lam Ramadan nyoe buleuen tatheun deuk. Alah leubeh-leubeh tika buleuen Ramadan kan. Jadi malam bèk le-le that tapajoh makanan. Pakon? Ngat sempit langkah syaitan. Ha, Nabi Isa baroe jih geupeugah bak umat geuh. Watèe itanyong lé awak Hawarin, "Wahai Isa, kenapa begitu jauh diri geutanyoe, diri kamoe nyoe dengan Allah? Kamoe nyoe han deuh meuyakin sapeue ata nyang geupeugah lé Allah Taala, kamoe hana yakin. Ha, yakin-yakin, tapi watèe kamoe nak peubuet brat." Geupeugah lé Nabi Isa, "Keukuatan fitnah bak ureueng droen lé beurayeuk that." Meukiban cara, wahai Isa, untuk tapeugadôh fitnah nyoe? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Ju'u butunakum, la'alla tara rabbakum." Ju'u, berikan rasa lapar dalam perutmu. Keupeue mai tanyoe tatheun deuk, keupeue teuma neuyue theun deuk kamoe? Semoga até gata jeuet ikalon Allah. Artinya, leumah nyata dalam hati geutanyoe, putra keuputosan Allah. Nyang penting neupeugah lé Allah Taala, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi syahrin." Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Itu nyang tapatéh tanyan, tapi tapeubuet tan. Nyang geukheun hana trok lom panggilan Allah. Trok bak punyueng, han trok bak até. Maka di antara han trok disebabkan lé geutanyoe le troe ngon deuk. Ha, nyang ka jeuet lam bulan Ramadhan nyoe geuarahkan geutanyoe karena le that hikmah nikmat rahmat Allah Taala dalam bulan Ramadhan, sehingga geupaksa untuk puasa. Berarti mengenal Allah hukum jih wajib. Ha, turi Allah, kalon Allah, deungoe nyang neuyue lé Allah Taala hukum jih wajib. Han trok teuba wajib nyan, kecuali ngon tateun deuk. Maka di agama geuarahkan geutanyoe untuk berpuasa wajib. Nyan tanyong lé ureuëng, peue hikmah tapuasa, keupeue teuma tapuasa, keu kalau kupuasa thon ka likot nyang na teupeu-teupeu ulôn donya. Na kupuasa lé. Peue faedah tapuasa? Ngat nyata peurintah Allah. Ka tapuasa, ka tateun deuk gohlom deuh siat tanyan. Berarti na masalah geutanyoe. Darah geutanyoe bermasalah kadang. Maka perbanyak doa. Timbul pertanyaan, man pajan teuma Lailatul Qadar nyan? Ha, bèk tapreh malam itu biar uroe. Ha, preh tanyoe teumalam. Tanyoe singoh cot uroe baru Lailatul Qadar. Hana Lailatul Qadar cot uroe. Laila nyan arti jih malam. Meunyoe na Lailatul Qadar uroe, kan Lailatul Qadar kheun naharun qadar. Ha, nyang jeulaih Lailatul Qadar cit malam. Syahdan sunat muakkad, brat that geupeusunat bak geutanyoe, menuntut mencari malam Lailatul Qadar di dalam 10 yang akhir daripada bulan Ramadan. Dan tapeuleu, geuyue peuleu membanyakkan akan berbuat ibadat di dalam malam 10 yang akhir daripada bulan Ramadan, dan membanyakkan meminta doa, dan membanyakkan mengucap istighfar, dan membanyakkan membaca zikir. Ha, hai lapan malam teuk sagai, peue tajak peureumeun teuma. Tabloe kupi saboh plôk, tabloe rukok, meunyoe tanyoe piep rukok, tabloe rukok saboh bungkôh. Teuma bèk tapiep dalam masjid nyang jeuet keu kuto masjid. Meunyoe teukeudi taneuk piep rukok dalam masjid, na teumpat nyang gèt bèk tapiep inan, tateubiet u luwa meunyoe tapiep nyang memang hai tateut. Kupi jeuet. Lheueh tajieb kupi, bak keudè biôk tacok ié meusaboh kap, tamita makanan bacut kadang deuk teutrok masjid. Masjid ai keudroe. Hai jak u laén bèk, hai sabe keudroe-droe geutanyoe ka na, kai tanyoe uroe nyoe ka na klub droe teuh. Ha, meunteuh lé ureuëng droe dari peunteut. Ha. Malam nyoe neubuka puasa inoe. Oh, ta iktikaf inoe pih jeuet. Tawoe lé-lé sawoe treuk ataupun woe treuk. Peugah bak ureuëng nyoe. Ha, nyang memang ka pakat. Ha, ka pakat ka tameuduek-duek, ka pakat ka tamusyawarah. Ha? Para pencinta sedekah Jumat. Ha, yang membela yatim piatu fakir miskin. Nyan tatarget cit ilée lé geutanyoe nyang ék taneuk, nyang taneuk ci peubuet idéh beunteut. Nyang keulompok nyan, keulompok droe teuh. Ha, peue dah? Peugah. Peugah. Ka lawok apa? Sanger ladôm. Ha, biasa ladôm. Peugah je. Keunong ka peuduek hai? Bak trah, bak sagoe meunyoe. Masjid. Nah, jadi tajak. Ngon geutanyoe meunyoe na aneuk agam nyang ka rayeuk, tapeuteubiet. Jak tajak u masjid. Trok u masjid tapeuéh laju. Teungoh inan. Nyan pahala iktikaf keu geutanyoe keumai. Han tarumpok lé geutanyoe lé keudai rumpok jih. Mau geutanyoe lam dayong rumpok, meunyoe jih rumpok. Ha, sabab aneuk miet nyan adalah mantong dit kesalahan. Ha, tapeuleu istighfar, memang putra tapeubuet malam Lailatul Qadar nyan. Sira-sira taéh, tabaca istighfar, tabaca seulaweuet. Buet-buet ringan mantong. Teuma pajan Lailatul Qadar, meunyoe tatanyong pajan Lailatul Qadar, na nyang peugah malam 21, ka lewat berarti. Na nyang peugah malam 23, na nyang peugah malam 27, na nyang peugah malam 25, na nyang peugah malam 29. Nyang jeulaih Lailatul Qadar malam Ramadhan. Teuma nyang ka meuteuntèe paki hana teujan. Hana soe peuteuntèe. Mana geupeugah, na nyang peugah 21. Ulama-ulama awai peugah, para aulia-aulia Allah Taala sampai ngon uroe nyoe na cerita. Lailatul Qadar nyan malam 21, 25, 23, 27, ataupun 29. Nyan nyang keubiasaan ureuëng nyan teurimong, ureuëng nyan rumpok. Nyan kon siuroe. Dari jameun keu jameun, alangkah sungguh perjalanan, alangkah sungguh panjang perjalanan yang mereka tempuh. Dari masa Rasulullah pun, memang geutuka-tuka lé Allah Taala. Na nyang peugah Lailatul Qadar nyan teutap bak malam-malam thot. Artinya, meunyoe teukeudi, malam 27, 27 sabe-sabe. Hana meutuka-tuka. Itu juga kadang-kadang ada benarnya. Tetapi payah tatakwi bék sampai dawa. Bék sampai dawa antara droe keudroe geutanyoe. Lailatul Qadar nyan na dalam Ramadan, pajan geujok, jan nyang geujok lé Allah. Tugaih geutanyoe geuyue jak mita Lailatul Qadar. Itanyong lé ureuëng bak geutanyoe watée tateubiet malam teuh, "Hai ho keuneuk jak?" "Keuneuk jak preh Lailatul Qadar." Geuyue peugah cit. Geuyue seuôt. Ha, karena menunggu Lailatul Qadar itu perintah. Ha. Dan mendoakan, beribadah dalam detik Lailatul Qadar, itu adalah kebaikan yang sungguh, luar biasa, geulipat ganda yang berlimpah lé Allah. Ha. Jadi nyoe hana tabaca lé peue malam, peue malam 27, malam 21, malam 23, malam 25. Ha, nyang Lailatul Qadar nyan, na, itanyoe sepakat meunoe mantong. Peue jak preh malam Lailatul Qadar, malam 23, atau malam 23. Na jatah malam ganjé, kadang atau malam Lailatul Qadar. Lheueh tapreh atau malam katan. Atau malam 25 katan tajak lé. Ka tapeugah lé geutanyoe. Hai hana jak u meuseujid malam nyoe. Pakon? Hai malam nyoe kon 25 malam ganjé. Jadi, hai tapreh Lailatul Qadar. Oh, ka lheueh Lailatul Qadar malam 23. Man pakriban? Lôn ka kurumpok ureuëng malam 23. Kah meuh kajak-kajak aju. Lôn hana kujak lé. Ka lheueh kuteumé malam 23 nyan kon. Meunyoe ureuëng geurumpok Lailatul Qadar, maka setelah dia mendapat detik Lailatul Qadar, dia tidak akan pernah berhenti sedetik saja kecuali hanya beribadah. Na ureuëng hana geujak lé ka lheueh geumeuteraweh malam 21. Meukeulaih hana geujak lé dan ka geucok luko-luko meunyoe inong nyang kupiah geulipat ija-ija krong ka geuéh rumoh. Ha, hana geujak lé ka lheueh meurumpok lé ngon Lailatul Qadar. Nyan ka Lailatul Qadar. Lailatul Badrin ni dudoe teumé keu nyan. Ha? Lai pane Laila, Laila sakét geurumpok. Laila, Laila toh lho. Ha, meunyoe ureuëng geurumpok Lailatul Qadar, teuntée saja gobnyan meutamah yakin bak geuibadah. إن الله وملائكته يصلون على